Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya maa boin baf báin ókkol, onora ken asó? Gom asó buli acá gorí mor. Allah subhanahu wa taala ye more gom raikké. Acá gorí mor maa boin baf báin ókkol, onora yó sóhi salamot asó buli aré. Aiyó hás gorí aijja kessú añára uggwá Rohingya koumor murubbir kessú mukór hotáre fúni sai. Acá gorí beggúne diyanor sáñte ar gairotor sáñte hotágin fúniba. Fúniyaré bidiyuwa fura duniyair mazé share goríba buli acá gorí mor. Bái, yián beca beci zoruri. Bidiyuwa onora fúnot dóite gele ze báiye ziyántun fúnor yíantun ze honó zagat mazé onora faro dóite gele mehénnot gorí bidiyo ibáre agagura duniyair agamata share goríbolla buli aré kucíc gorí. Ó báiyain, tiañ foicá no foribó onorattún bidiyuwa share goró dóite gele Rohingya koumor duk dorodore duniyaiye buzí faribó. Yián onor ekkán share gorónor duara fura duniyai zani faribó. Rohingya koumore Cade Mog bagiye hondilla gorí aré zulum goródde híyan fura duniyaiye ekká cúndor gorí aré zanibolla saá dóite gele zani faribó bidiyuwa sai aré. Buijjó né báiyain ókkol? Acá gorí onora bidiyuwa aññí yó sai, onora yó só ar fúno. Báiyain ókkol, hotá aññí baiththát mari fura dibolla aññí kucíc gorír, onora aiyó fúañti, añár fúañti onora bidiyuwa saibolla buli aré intezar gorí táikko de báiyain ókkol. Acá gorí onora saiba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Hoiyasírir manúic, aññí Hoiyasírir manúic. Añárar faijja de Bukúlun Mogé mari félaiyé. Mog bagiye mari félaiyé. 570 zon manúic mari félaiyé. Añáttu gaa gaa no zon, añár moóror mazé 21 zon, añár sasaror mazé dui zon, baade añár tin zon, añár zeçáto báiyor mazé 11 zon, baade añár fúto báiyor mazé fañs zon. Ó bazi ókkol, endilla de Bukúlun mari félaiyé. Ó duniyaiyola, 570 zon manúic mari félaiyé de bazi ókkol. Tuáñra rahám bizo na añárar uzu, añárar uzu tuáñra rahám bizo na. Añárar de doitte dorini no raké, añára de tiyasi tai na, namaz. Kengori maijjé de yián hoó. Ó bazi ókkol, Mogé zoraiyé de guli mari maijjé de, át buk mari mari félaiyé de, zoma gorí gorí, zoma gorí gorí mari félaiyé de bazi ókkol. Ó bazi ókkol, zedún maiyafuain mari félaiyé, nottú tiañ foicá, cúna sañdi ki hári loi. Ó bazi ókkol, zoma gorí amatta bazi boijjal loi, gas gusala loi, ó bazi ókkol, fura di félaiyé. Gura fuain foóilot mala mari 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 félaiyé. Ó bazi ókkol, 570 zon manúic mari félaiyé. Ó ziyolhánat loi giyé. Ziyolhánat mazé, ó bazi ókkol. Hodún gana nai. Hodún honó gana nai. Ó bazi ókkol, añárar Mogé no, honó leci no fúna, hodún gana nai. Añárar hoçé bát, hoçé racon, hoçé ki, Arkanot asé de manúic, Bukúlun uwaiccá tiraccá mori zargói. Tuáñra goru sól keén goijjó? Ó bazi ókkol, Mogé loi giyói, Mogé loi giyói. Añárar farattú dán sól Bukúlun loi zai baade, añárar fara gín fura di félaiyé. Kullé fara óite, Tombazar óite, intú Hoiyasíri óite, Sindongor Guang óite, guñça fura di félaiyé, ottún mikká agagura háli gorí félaiyé. Ó bazi ókkol, añárar Ulafe, Sindong, Fumeli, Hándong, Wariyong, e sairgán fañssán farar mazé añára manúic bekkún zoma gorí aijjé de. Ó bazi ókkol, añára neilte góilte no de. Añára 20 taríkor mazé, yá Januari, Februari 20 taríkor mazé añára Bangladecór mazé foóñici aiyé de, yá. Añáráre Bangladece bicí rahám goijjé, bicí rahám goijjé, bicí korom goijjé, añáráre barái loiyé bazi ókkol.